Hi guys! For today's video, abayan yu kung mamasyal ngening birthday ku. Birthday vlog kumbaga medyo. Ay, ini piblasan king anak ku, excited neng mamasyal. E ku kasi buri join maghanda neng birthday ku kasi magastus na, mapagal pa. Anya, sinabi ku king jowa ku, mamasyal na kami mu. Medyo on the way na kami mamasyal. Punta kami pa SM. Syempre, kailangan magbiyahe, motor mu, ala kami pang saken, brum-brum ya tamu. Datang tamu rin ketang mikasaken tamu dyan. E ta mamalikwa. Trust the process, ana te. Nya, tiyaga-tiyaga pa king motor-motor, dyan atlung kami. Pagdating checkpoint, syempre, stop-stop. Sala sa likod. Makanyan mu talaga, di ba, John? Diyan kasi atin kang lisensya. Nung altu kayu king motor, bawal yun. Syempre, andyan pang atin yang helmet ing anak. Dakpan da ka pa mu rin, di ba? Kaybat ayan, sinali ya pin native chicken, gawa ne kanung pulutan potang minum yan. E ne akalingwan ing inum. Basta ing inum, ing asawa ku yang ausan mu. At kabang maninaya kaming aus, Jo, ayan, pepamyalungan ke pa ing julak ku, bayang dumanu. Bang sulit ne man ing bayad na. First time kung mag-Vikings, Jo, first time kung takman ing pamangan karin. Syempre, makamal, anya palagad-lagad mu. Ayan. Magwiwi break pa kanu. Magwiwi la pa mu, bayu kami miras king kaybat ayan, buwala. Atyu na kami king Azure North. Kunu karin ku migpabukudyohan ing katas, atyu kami king 28th floor. Diyos ko, makatakut, Jo. Pero masanting naman, sulit ne man itang 2,300 bayad. Simulang 2 o'clock PM anggang 12 PM. At ayan pin, Jo, mekalub na kami. Pasilip ke mung bagya kekayu. Masanting ne man, okay ne man. Makapagtaka, kasya ing gamit, dyang malati ya mu. 2,300 ya mu kasi price na nini. So, a-experience mi mu ne, Jo. A-experience mi itang balamu atin kaming condo. Diyos ko po, itang sinali ka makanini 4 million ya kanu. Diyos ko po, ing metung condo makanini ya kalati, 4 million ya kanu, di ba? Makalula, makalula, literal ing presyo. Mag-swimming ya pa kanu ing Juna ku, Diyos ko, neng kapogi, bagay ning salamin na, o. Excited ne mag-swimming. Menakit ya pang sexy. Mary Nea. Kaybat, Jo, yan pin keyan, ali ka man pala agad makapag-swimming. So, atin ka pang pilapan ketang side na tinuldunan nitang guard. Kaybat, kanta ka pa makapag-swimming pag dinenan da kang authorization yata ita na something, something, ganun. Basta, ali ka agad-agad makapag-swimming, atin ka pang kunan keyan, atin la pang pa-sign keka. Kaybat ipasa me pa ketang guard, ketang mismung swimming pool. Bayu da ka payagan. Kaso mipasakto nang pwede na kaming mag-swimming, mitda ing wave pool. Tapos sinindi de rin ulit, kaso after 30 minutes ata, migpainawa yang 30 minutes. Saguli ya mu dyan, ya malambat. Malakas ing wave pool na, mesambut ya ing Alfredo's, tang wave pool na ning Alfredo's, ampo ing nanu pa, basta itang atin pang metung wave pool, di ba? Ay, ini sobra ya kalakas talagang paspasan na ku. O, ning anak ku, meg-enjoy ya. Pero medyo tatakut ya king wave kasi first time nang manakit wave. Kaya ayan, tamang tambay lang sa gedli. Tatakut ya kasi. Pero e naman megkaluat ing takut na. Makanyan ya kasing buri na ning anak ku, o, e mebibiglan. Kaybat iyan dili na lalapit ya pin. Ay, Diyos ko. O, meg-enjoy la. Lalu na itang tatang meg-enjoy ya, lalu na itang jowa ku. O, sige, o. O, Diyos ko. Angga ya palang 6 PM ita, Jo, nya ini manik na kami. O, yan. Meglutu ne ing jowa ku. Lutu na ne kanu ining native chicken na. Adobo ne kanu, ana. Adobong malanging maparas. Yan ing buri na. Siyempre, liwa ya kung maglutu, Jo, birthday ku, di ba? Oy, tana, ing anak ku, memialung ne. O, ta, balamu yang miki-birthday, yang mas mag-enjoy. O, sabagay, mas masanting naman ta mas mag-enjoy ing anak. Di ba? Iyang buri tamu ita, ikatang pengari, mag-enjoy ing anak. Ing pangaabak, Jo, itang linutu nang adobo ning jowa ku, almusal mi pu. Ayan, mag-enjoy kaming mamangan ken kasi ing view, akakit mi, anang kasanting, anang kakatas ing ulap, akakit mu. Nya potang ikayu, Jo, try yu, mura mu naman. Tsaka malagad mu naman. E naman kailangan itang atin kang pera para a-experience mu ing makanyan, di ba? At least rugu, adyang once a year mu, pwede na itang kada birthday mu, bisa kang mag-unwind, pwede kang mag-rent condo, mura ya mu naman. Tsaka ala naman marok kanitang experience mu mu ing bie makwalta, adyang one day mu, di ba, Jo? Nya ikayu, subukan yu na keni king Azure North, search ye king Facebook. Masanting, a-enjoy ye, sulit naman. Lalu na itang wave pool da. Kasi ita pin balamu beach da ken, itang white sand. E mi a-try kasi renovate de. Sayang pin e. Nya sabi ku pin king jowa ku, mibalik kami pag atin na naman tipun. Ing jowa ku pepa-video ya, magmukbang ya kanu, ana. O, yan, feeling Koreano. E, kanyaman nang migop, Diyos ko. O, megisan ya laman. At ayan pin, Jo, magbabush na kami. Ayan. O, meg-enjoy la, nya kanyang-kanyang la ring mitatang ku. A-enjoy nang Yang Yang. A-enjoy nang Yebuk ing pamaninum na king condo. Thank you for watching.